beanntan sealltainn na h-Alba. Hanna gad povrúcha gan le donneach na talamhaing behús agus chur spionach látar an cumíon ar a thar millionan gelíntin. Hanna beanntan mar h-Alba féineach na h-Alba. Han siad na cearnaíonn seo mú agus fluch, go trich go léilúch. Ha an has a ha ting hwch go bwna chwn siar, y torstia na le hen dy gach biawn, is loch, is glewn. Ha solus is da y garach ac yn sgwr yr na hamisire. Bygyn siad ma, nio garaf. Han y biawntan sa adjach yn cho arach sa her halaf. Trosichen an y celagis na sealltainn. Chan il gir uas la ha-seála chud beanntan, lochan agus chultin, ach ma uair a híd an ag a Glasgow agus Dunedin. Han y trosichen ar a bhí taring luch turis fo hoisiach na lúga blin diag. A mi cyn gybe fachtar scot a hiad spin doctor a bheith turis ach yn h-Alba, agus sa bharstach ecce the Lady of the Lake, rang a jalla ver le fiúnscalach jan skidise. Yn Binnein, ag can siad loch chechtrain. Chan il veng siar o arstitcher ag becanis míle gylie troi, ach a persa henech gymar gybiag. Mar gyda'r eile beanntan beca na h-Alba, hain na stylia agus na sinjinich a viria na cwtstian na stúch gan móra. Ha yn Binnein yn diw na farste Faic náisiúnta Loch Loming is na trosachin. Na sacha manier ha Binnein. Tjeje na beanntan is aniche an an h-Alba. Rís ha ving ha seo furasta féin huica glasacho, agus ha sinca facal mar taum hengan uornan leis na horige loch cosiach. Ach h-Alba soliar grianach ha sialíon briag ar íirih gar féh in na múlich. Geri is cyn drwach yn y níor Loch Loming ha beanntan an narar. Agus y dje is clúdich i dúr bengartar, mar a siar a ganach arí yn griasiche. Ach ha trí stúchan múlach na Binneig, agus han taniam sa caharad ar a chleachcag san tséú sin. Han y stúch yn eile an manya machag mar cech begriasiche agus benegriasiche. Geta ha féil bórig luch strich begriasiche, chan ili itcher cho arsti cwtstian beanntan ha tjumicolare. Hai sese veg da vile och kiertes trifichets a schach troi es cum arstian mare. Gwrwg bwy yn strich ber fewn sy sgirisa, ma fi yn lwg o blin diag, agus ba y feng y diochlach ag yn orsing.
Gwyn yn i'r hwa yn eisiau gw loch-h-d. Fer eile dyn y loch yn ffata a ha dyn yn slia gw crien yn biawn. Ha na beanntan chemical loch-h-d ymysg yn yw'n siar a han y loch-aber. A chanel dyn i'r aiolach ora. Ha bing staraf ag began ys 3,000 gyle troi chech o ars a has y sgide. Yn ieder y loch ha glameichte, a je cwyn boiach. Ha rad cwyn gastorsja glameichte gw glamacoan. Moet miele wo Jan nog eetje, ha een Englische kenner krisje. Hij sjo Tsjecho aarste jaren mist een Bjouwndische kenner een monnik toe. Sjo verder wil Bjouwnten nog happer een kriernachig, agus mondjach ranjach, het toosjachig. Ha veel woorden op Beantan seo had voor de feing hoekes dat de fasgere rajwoorden ha roeien ter glassigo agus in Geristan. Mialle woedi. Waar het is jeke geheerd lehed skihi aan een alpe. We gaan fasgers tegen het bliane. Ha aarde wekje Beantan een alpe ha 4 animal. Agus ha tjeju shing da vork ek kan schier mondjach ranjach. Boachje echt je moer. Ha a koltas gema stoerke hoornen, maar ke bugi gan weg nach jen dunje pja grogere. Feber kun je gekutjach, gewel aarstje kores miele troi aan zijn stoerken kasik kan naartoe aan de benje. A gaat daar je naam, agus hurwichlijke jaar han een bliammechen. Zullen nach gelinje a genoen score. Ach, sama ha cumig maar 3 moch kwarore. Agus ha jo grimmechker glamechtje. Glamacoan, voor de Binnein is een kanner een teunach ekkach. Han mogelijkheid seo roei tarsinger teftua a glinje. Had kutjach animal san goed dirf sa had de luch koshach. Ganjel nas kunostiche aan een alpe. Ha glan coon kun checkef glan go immerjach sa hacking. Ha kutjach noch gaan filmichen mode leeg Braveheart, Highlander agus Fuse Harry Potter heen. Bitjan en Beann, ja, maar we gaan geen roering, Bitjan en Beann. Sja ach streviamtje, stoeg en aarst, agus Binnein pirach, godjoentag sa haar jeung aan de nette geild.
tua bitchan an Beann ha glean nivish. Se glean le trecha agus le torach ha seo. Ha sialian irachgal din føing am sa glean, leid es lys y ganner yn stjal. Chanil nas arstjen am fersa an y lochaper. Gyrtyf jeseglinje han y mam yn mode. Yn bingang môr, y bing is arstjen y mamen. Agus sgurrid hier yn bingang big, nach y lidger big ar y hísif. Sa'n gymabig ha da vingan gyda yn tachgyr eisiau jefôr homatach ar un hyf, beng nifish. Sio tyf ie nach byn y milchen til lwch tyrish ha tywler beng nifish gach bli am y feiking da rych. Yn carn môr jereg, ac het yn ŵl gwmwlich stach gach na benge, agus apersige stúken, chanil yn safelawn. Hokig lawn afis gig mwlach na benje, sy'n y blianach yn mwyedig dyn nhw gyblin giag, ach chapata gyrwy tŵchta mas y eile. Pan yr acel y diw ach larach yn hwgwych y fasing. Eg ceir mile, ceir hiert ys sia troien ys cwl marst yn y mare. Si beng nifish y feng ys arsje an y brichten. Klaar ours lys y canner yn monagrwag, chanel y leid shreuing am adjas y bi yn y brichten. Han y beanntan sio mae'r beanntan arstach na h-Alba. Ha lwsyn ys frid yn y sio na chair mae'r ystriche achs na carni yn fat y mwhua. Ach chapan bod y carni yn arstach a hanigad, fad y sio riaf. Mae'r hwnnachang lun yn ei. Bing ahing tyf sherefoni. Ha mwlach na bingasa gyma rei, agus lan charn dys yn cannar toren. Harad aging uaicinach mwyn y cwmi yn nionach sio, gahari nwr y fys cio jwmig olora. Chanyer yna unig ydfa dyn y uaraging y crytching gyro rydyn mi chanesta y tafs na beanntan sio. Loch ahing, an y jesmi yn ymdiawn. Han y stúken sio fiogin co anisjes a han y brichten am isk loch streich na dúge. Carn yn dwyl, sgor yn loch aniwanje, agus yn brai riafach. Ec tyf siar y fialich dys yn cannar yn warig grw. Yn brai riafach, yn tres beng ys arsje an an Alba. Agus tjej och beanntan a ha siachat yr 4,000 troi y garsje. Han y beanntan sio yn ish mae'r farsje yn Faic nasianta y smw an an Alba, parc nasianta y fonig rwai. Chwn y dyf sir agus tarsing y chwlish go fertje na hilanan ys animalus yr oniorbe, yn chilang sgianach. Y chwy rang, tjej ys dŵch yn hnortanish.
Mar gybig car eglish fod fwn y lynch yn mianach. Ha a chwrang sialach o ingeniach sa yw'r yn lagis y bi. Fasger can y jesn yn stwch chi'r yn stawr. Get na chalach ciert y Streath troi y garstiam, chad yr ang dynia grach yr streich gwfar gw mian y lyn magyedig. An cwliam. Han y beanntan animal ha sioch o dyrf sa harioing am alabyd dylwch streich. Se streif iawn ddyr le ingeniach ha sio. Stwch yn môr y stachgach mae'r gymig na'n siesaf am y cergal. Ha hwyl y coltas am gyro cwyw 10,000 troi ag arstiwmle ddyr y chrwych ag ydhosiachat bych yw milion yn gelingin. Ha y chreg y ywrams na beanntan sio cwtach gyma arach. Chamairach sy'n ielang sgianach agos am yn ielang rwma i. Halwch streip gymadja ielir y sior y chreg a sio dis gan gabrw am y beile. Or hai garaf agos ffwrst y grimach ag le dy lafyn. Ach hai cwtach ffwrst y brisig le brog yn môr ag a harach. Agos ha droch fwy eich gaha colach cawmbastyn. Halw streich byching bwg ach cant yn hywl gwrs behorstian y stwch yn y hasio. Gymi orstanach bi tŵbastyn am fo am go am. Ha yn cwliam palch o cwmwstach sa hai caed. Tarsing cwlus rarsar bwyn ilang sgianach agos yr asgochir môr, agos beanntan na Cymrich. Sacha mahua ha loch tarastan. First in a loch and mare ha fakal or here na h-Alba ho fata sa harioing an the duig sa bi sa ranyorpe. Han a beanntan ha gerius cúnlach lati shalag chide ho bria sa yor in the matcha sa bi. Shop bing aanliking. Hwrsgwtching tyllis matjoing, agos mw beanntan horarstand galeir. Grefunda ach grotesque peaks composed of red Torridonian sandstone that rise like prehistoric monsters from a treeless bed of rugged, impervious, Lewisian gneiss. Ach, ar o verstreich banyamal alpenach W.H. Murray, idir y duldish y bech gyfashing. Mar hwstja heen, Glen Torridon, its loch and the mountains to either side exhibit more mountain beauty than any other district of Scotland, including Skye. Charach a kutschlishing nas moor. Ach, chanil chikov gwyn na tri beanntan, bengalicking, liahach, agus bengeie, y torsgwyn sialag y fyrig togalt y chrias y bi.
Het kutjach furas de fein hoeke. Hadana le jud le urus nashant na halope. Agus na herakal am the chairman mat nashant de vengehe. Na sacha muhua ha na beanntan anasach a jóir tapsí a rosh agus an na gachtaf. Ha súlaving a jéas animal a juur le stúch a gún chean agus crocht a chean eile. Bír casálacha gematrich grí Beann Sugarloaf an the Rio de Janeiro. Seo rúnach eile maha. I English canner stach polich. Pwys verstrecht mar jøng turis seach go bile múlach o cricach stoche. Stach poly is a porcupine in a state of extreme irascibility. Ha stach poly imisc arif che beanntan na halope a ha fullag mercabiig ska in boidheachd. Ha slúag mórigin agin sliag yn y beanntan imelach a ha sior sa la ham, agus yn coshing ha milich gadien agora. Hua na halope agus Bing hob. E jéas atcha tua listeroich. Sin na man rose, beanntan an sa bhfuil cáras 3,000 garste. Sé hanna Bing hob ach miaw mór che chlach grain a chiar a áte sa bí fio chachtaf is galaf. Ha chanach dúni sa bí go bhfuil beanntan na halope ást a teichgeri beanntan mór in thuil. Ach hashing leifástanach sa dúsa a höf na stúch yn a hacking agus gach cuma go horra. Hat iavai dúcha cho larger sa hacking agus is más diach an dian.